Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ati-ati doho pikira munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam perhorasan, salam las niroha. Amanginang manotong mahita mamuji-muji, pasangapun tuhatta debata, jala manotong martangiang. Jala nuaing nungabongot tita tu minggu bolon, minggu silas niroha, diak kapardosa, ima minggu parningotan, ari hamamati ni tuhatta Jesus Kristus sipaluai humoko pita pardosa. Amanginang, totong mataingot, hinorhon ni bugangna, malum itahilala. Iko mate do ibana, asaboy hita sumuang museh, pajupa, dohot hamuliaon, nang hasangapon ni dibata, ama di banua kicangi. Akadongan na hinaholongan, selamat merenungkan pengorbanan Tuhan Yesus Kristus di Minggu Jumat Agung di tahun ini. Jalahatan itu hatta manungguli hita di Minggu Bolon Sadarion, Markus 15 ayat 33 sahatu 40 sada. Alai di hosniari songgok mana holum tuliat tanoi, sahat rodi pukul tolu. Jadi di pukul tolui marsuara nabalga ma Jesus majauhon. Ali debadaku, buasa tadi konom muau. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Jadi adong ma deba na jongjong di sinau begisa gabe di dokma. Si Elia do jinau naik. Alai marlojong masahala manornophon limut tu asom. Di lehothon mai tu tolong laho painum ibana. Huhut madido. Atong, taidama, manang narosi Elia paijurhon ibana. Dungi marsuara nagugo ma Jesus. Laus tosma hosana. Jadi mariba bola dua ma hire-hire na dibagas coroi sian gijang tutoru. Dungi di ida letnan namanga dopi ibana songoni HP parmatena. Gabe di dokma na tutudo anak ni debata halahon. Manatap-natap do sian nadau deba ina-ina songon si Maria Magdalena. Si Maria ni si Jakobus nau posong. Akup ni ina ni si Joseph dohot si Salome. Di huton na sida do ibana laho makomasi. Uju di Galilea do pe ibana. Dukon ni lado pe akana asing. Narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Ido hata ni Tuhata. Huriana pinarhamaul ni Tuhata di bagansa Jesus Kristus. Minggu bolon, minggu parningotan ari hamamaten itu hatta Jesus Kristus do minggu sadario. Amanginang, dipakulingi hatan itu hatta hita. Laho marningot pakokopon ni tu hatta Jesus Kristus. Sian Markus 15 do epistel Sakaria sia ayat 10 sada sahatu 10 pedo. Di parningotan ari hamamaten itu hatta Jesus Kristus sadarion. Kadongan na hinaholongan. Adong dua nanaing si hangulu honota, si parukil honota, songonak kana porsea di Tuhatta Jesus Kristus. Naparjolo, amanginang takas didok di si dipukul tolu, marsuara nabalga ma Jesus majuhon. Ale debataku, buasa tadi kono muau. Amanginang, dipakilalahu Jesus si taonon na niyadupan na. Panopot ni hamatiani. Amanginang, say hirana, dihilala, ditadikon, dibata amanay ibana. Gatung tihaw pinorsilangin. Jala sa saud ma, na niswarahon ni hata ni Tuhata di padan narubi. Ido na nijuhon ni Tuhan Jesus di nanido nai. Alih debataku, buasa tadi kono muau. Yesus bukan mau menyesal. Tentu tidak, amanginang.
Tetapi dalam kemanusiaannya, karena begitu sakitnya kematian itu, yang mana harusnya kitalah yang menghadapi itu. Sian hamanusiona dagingna dipakilalahu ibana haji ni sitoroni. Saya hira na ditarikon amanay ibana di sitoroni. Amanginang tentu hiado hita mangadu piragamnya kasih tahonon. Sahid pariana konon, bencana alam, bahkan duka cita sekalipun. Pertanyaan mendasar, apakah pergumulan, tantangan yang kita hadapi sudah sama dengan apa yang dirasakan oleh Tuhan Yesus di kayu salib itu? Ta'alusima di bagasar rohatta. Jala ta'alusima sian hapor syota. Syalanido bahin na dipaingot tuhita molo marulon na badia. Apalagi marulon na badia tu akan marsahid. Gumodang dope na ni taon ni Tuhan Yesus sian na tinomo. Alay ipe amanginang. Didikiro akasi taonon nakaparukilon. Tui siya do hojo-hojo. Nangpe naing mengadupi hamatian nama Tuhan Yesus. Tung pedidok Eloi Eloi lama sabaktani. Alay disuarahod doi tu dibata na disurkoi. Dibahedi molo tung rangkam piak kana masa. Amangin ang do di eho si taono ni paru kilo ni. Alu-aluhon ma tu dibata. Jauhon ma dibata. Pasahak ma tu dibata. Sudi ragamnya kena masa dan hidupam. Napaduahon kadongan na hinaholongan. Dung mate Tuhan Yesus. Adong dosada panidangion na macayarga. Nanaing sihaguluhonota siyan barita na ulyo. Didok sahala let nanido na mangadopi ibana. Songoni hape parmate na gabe didok na tutudo anak ni debata halahon. Dung diida ibana na masai. Dia tidak kon ibana ba na tutudo on anak ni debata. Dung taadopi akka na masa. Akka sitauno ni. Akka parukilo ni. Bohado pa ni dangiota manginang. Tutudo na adong debata dingoluta. Tutudo na dijongjong debata parnguluta. Tutudo na diurupi debata hita di sitauno ni. Amanginang, mari senantiasa bersaksi dalam kehidupan kita. Pun engkau sedang menghadapi banyak masalah. Hatidah koma. Na didongani debata doho di sitauno mi. Na diurupi debata doho, na dipargugui debata doho. Disudiakan na masa di gulo. Lumawi ma di minggu bolon sa dario na kamanginang. Amanginang, tahatid dakom ma, natutusi tutudo Tuhan Yesus Kristus anak ni debata. Napaduaho kita, napasuang hita siyan hamatian si saliling liling na. Songon na ni hatid dakon ni epistel Sakaria siyay. Dipasuang ibana hita, gabe domu hita musehe. Itu debata na disurgoi. Bukankah seharusnya dengan itu, melalui itu, kita bersaksi bahwa memang Yesus Kristus adalah Tuhan dan Raja dan Juru Selamat kita. Amanginang, tung penuaing gudang kabaru kilomu, kasih taonomu, mergugu maho, maka tidakon, asinirohan ni debata, di bagasan pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus si paluay. Asa saut, sogon na ni hatid dakon ni, letnan na mangadupi hamamate ni Tuhan ni, natutudo anak ni debata halahon. Di pasu-pasu Tuhan ta mahamuamanginang. Selamat merenungkan pengorbanan Tuhan Yesus.
Martua doa kana tu mangihon hata ni debata jala no piopsa. Diparbadiahi debata si pardamai mahamu gabe sundenggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ya soha surahan. Sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amen.